Rika, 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 oi Rika, dia seorang nan dan cinta. Rika, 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 oi Rika, dia seorang nan dan sayang. Oi ayam kuria dia rambayan taduang, kuku bakuli dia oi di talingo. Dalam daerah dia nan tujuan kampung, si Rika seorang dia nan udah cinta. Dalam daerah dia nan tujuan kampung, si Rika seorang dia nan udah cinta. Rika, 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 oi Rika, dia seorang nan dan cinta. Rika, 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 oi Rika, dia seorang nan dan sayang. Oi nala sanjang dia kamari bedo, hati jo jantung dia nan di sesonyo. De anak mama dia lah pulang pulang, mungkin cinta kita diputuskannya. De anak mama dia lah pulang pulang, mungkin cinta kita diputuskannya. Dedi, aku anak mama dah pulang nak wabah. Dedi kok sirika kok jadi ada Dedi kami anak mama pulang dari rantau Mami, siapa nama mami? Nama anak mama Ira. Abah cilade saya cilade de pipi gadang Ranca tuh. Ranca. Jadi gini kok Dedi harus dinikahin jo Ira. Tapi Dedi mah cewek si Rika mah seru. Lape kau orang lape kau si kami kau dape pulau de orang beko pada tu ranca dia awak. Jadilah mami, tapi balik lo onda. Jadilah. Ore mami. Minantu mami Ira jadi ndak. Itulah beruntung banget Dedi mama pulang dari rantau nak. Dedi istri lagi mana kayo? Dira. Ira, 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 oh Ira, lagadang adia kironyo. Ira, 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 oh Ira, anak mama kau kironyo. Allah basuh na apita taminang, dimakan tabuna ojo ureknyo. De anak mama na kini lah pulang, disiko Dedi na kadape jodoh. De anak mama na kini lah pulang, disiko Dedi na kadape jodoh. Ira, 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 oh Ira, lah pulang adia kini ko. Ira, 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 oh Ira, mari kita padu cinta. Onan dek kue na saruan pulau, talon ja sampan na di pawi tanyo. Onan dek yokin na